José Monserrate Feliciano García, nacido el 10 de septiembre de 1945 en Lares, Puerto Rico, es uno de los artistas musicales más famosos del mundo, un ícono de la superación de la adversidad con su talento en la guitarra y su voz conmovedora. Nacido ciego por glaucoma, convirtió sus limitaciones en fortalezas, conquistando a millones de espectadores con éxitos como Feliz Navidad y Light My Fire. Sin embargo, detrás de las luces del escenario, José Feliciano llevaba una tristeza mayor. La pérdida de su padre, Candelario Feliciano, cuando era joven, y los años que luchó con la soledad, el aislamiento social debido a su discapacidad y el dolor de no poder proteger a su familia de las penurias de las que se sentía responsable. Candelario Feliciano, el padre de José, era un trabajador pobre pero resiliente, agricultor y carpintero de Lares, que crió a 11 hijos en la pobreza. Fue el primero en reconocer el talento musical de José, cuando el niño, ciego de nacimiento, comenzó a tocar bongos a los 3 años y aprendió por sí solo a tocar el acordeón a los 6. Candelario no solo fue el padre de José, sino también su mayor inspiración, quien le enseñó que la música puede superar todas las barreras. Sin embargo, el Señor Candelario murió, posiblemente por enfermedad o agotamiento por el trabajo duro. La causa exacta se desconoce. Cuando José era un adolescente, justo antes de que la familia se mudara de Puerto Rico a Harlem, Nueva York, en 1950. La pérdida dejó un vacío inllenable en el corazón de José, un dolor que llevó consigo por el resto de su vida. Cuando murió su padre, la familia Feliciano cayó en la pobreza. Su madre, Felipa García, crió a 11 hijos sola en los barrios marginales de Spanish Harlem, donde la pobreza, la violencia y el racismo eran la norma. Para José, la muerte de su padre no fue solo la pérdida de un ser querido, sino también la pérdida de un hombre a quien consideraba un modelo a seguir. Un hombre que perseveró a pesar de las dificultades de la vida. Una vez compartió en una entrevista con Billboard que deseaba haber podido hacer más para ayudar a su padre a vivir más tiempo, tal vez ganando dinero con la música antes para ayudar a mantener a la familia. A los 17 años, cuando se vio obligado a abandonar la escuela para cantar en cafés de Greenwich Village para apoyar a su madre y sus hermanos, José a menudo lloraba en silencio por las noches, no solo de cansancio, sino por el sentimiento de impotencia al no poder cambiar el destino de su familia tras la muerte de su padre. Esa tristeza se vio amplificada por las dificultades que enfrentó debido a su discapacidad. Como niño ciego en una familia numerosa, José a menudo se sentía una carga, aunque nunca lo decía. Cuando se mudó a Nueva York, sus amigos y la sociedad lo rechazaron y lo ridiculizaron por su ceguera y su acento puertorriqueño. Una vez contó en su autobiografía José Feliciano, la biografía oficial, 1996, que había días en que se sentaba en un rincón de su casa, abrazando su guitarra y llorando porque sentía que no pertenecía a ningún lugar. El dolor de perder a su padre combinado con este aislamiento creó una herida profunda en su alma, una tristeza que solo podía calmar a través de la música. La mayor tristeza de José Feliciano no fue solo la muerte de su padre, sino la compleja cadena de emociones que la acompañó. El arrepentimiento por no poder estar más con él, la soledad por su discapacidad y la presión por triunfar para compensar a su familia. Fue una sombra que estuvo siempre presente, incluso en el apogeo de su carrera, e inspiró sus emotivas canciones, desde las tristes melodías del bolero hasta las esperanzadoras letras de Feliz Navidad. Para José, esa tristeza no era solo parte del pasado, sino un fuego silencioso que lo impulsaba a superar cada desafío para convertirse en un hombre del que su padre pudiera estar orgulloso. La carrera de José Feliciano ha sido un largo viaje lleno de gloria y lágrimas, desde un niño ciego pobre en Puerto Rico hasta una estrella internacional
con más de 50 años de dedicación a la música. Con sus hábiles habilidades con la guitarra, su cálida voz y su estilo de interpretación único, logró un gran éxito, pero también enfrentó muchos fracasos y esfuerzos que lo hicieron llorar de cansancio, presión y el deseo de demostrar su valía al mundo. José comenzó con la música a muy temprana edad, como una forma de escapar de la soledad y la pobreza. A los 3 años, tocaba latas en su pequeña casa de Lares, y a los 6 años aprendió a tocar el acordeón escuchando canciones de la radio que tocaba su padre. Cuando la familia se mudó a Harlem en 1950, su madre le compró una guitarra barata y él pasaba horas cada día aprendiendo a tocar solo, usando sus agudas manos y oídos para compensar su ceguera. A los 17 años, cuando su padre murió y su familia cayó en la pobreza, José abandonó la escuela para cantar en cafeterías de Greenwich Village, Nueva York. Esos primeros conciertos no le reportaron mucho dinero, a veces solo unos pocos dólares en propinas, pero fueron su introducción al mundo de la música profesional. Los primeros años de la década de 1960 fueron el período en el que José sentó las bases de su carrera. Firmó con RCA Victor en 1962, a la edad de 17 años, y comenzó a grabar boleros en español como Poquita Fe y Usted. Estas canciones rápidamente se convirtieron en éxitos en los mercados latinoamericanos, desde Puerto Rico hasta México, y lo ayudaron a construir una reputación como un joven artista prometedor. Una vez dijo que cuando escuchó por primera vez su canción en la radio, se sentó en su habitación, sosteniendo su guitarra y llorando de felicidad, sintiendo que finalmente había hecho algo para enorgullecer a su madre y sus hermanos. Pero el camino hacia un mayor éxito no es fácil. En Estados Unidos, enfrentó prejuicios contra los latinos y dudas sobre sus habilidades como artista ciego, lo que lo obligó a trabajar el doble para obtener reconocimiento. La gran oportunidad llegó en 1968 con una versión de Light My Fire de The Doors. José convierte esta canción de rock en una emotiva soul latino, con su cálida voz y su estilo único de guitarra flamenca. Cuando se lanzó en el álbum Feliciano, la canción subió al número 3 en el Billboard Hot 100, lo que le valió sus primeros premios Grammy como Mejor Artista Nuevo y Mejor Interpretación Vocal Pop Masculina en 1969. Esta fue la primera vez que un artista latino logró un éxito tan grande en el mercado estadounidense, y José se convirtió en un símbolo de intercambio cultural. Una vez dijo que cuando subió al escenario para recibir el premio Grammy, pensó en su padre, deseando poder ver a su hijo superar días difíciles para llegar a la cima. Ese mismo año, José causó controversia cuando interpretó The Star Spangled Banner en la Serie Mundial de Detroit. Cantó el himno nacional estadounidense en un estilo soul latino, con improvisaciones de guitarra que nunca se habían hecho antes. Aunque la actuación fue popular, también recibió miles de cartas de protesta de públicos conservadores que lo calificaban de traidor por desviarse del canto sagrado. José compartió una vez que lloró al leer esas cartas, no de enojo, sino de tristeza al sentirse incomprendido. Pero no se arrepiente, porque para él fue una manera de expresarse y expresar sus raíces puertorriqueñas al mundo. La década de 1970 vio a José consolidar su posición con una serie de álbumes exitosos como Fireworks, 1970, y Cesará, 1971. Continuó dejando su huella con Feliz Navidad, una canción navideña de 1970 que combinaba inglés y español y se convirtió en un clásico mundial. Con más de 60 millones de reproducciones anuales, según Forbes, en 2020. La canción no solo es un éxito comercial, sino también su regalo al mundo. Una bendición simple, pero significativa. Una vez dijo que mientras grababa esta canción, lloró en el estudio
porque recordó las pobres Navidades en Harlem, donde su familia solo se tenían unos a otros, pero no tenían regalos. Pero la carrera de José también estuvo llena de fracasos. Después del éxito de Light My Fire, enfrentó la presión de producir éxitos similares, pero no todos los álbumes cumplieron con las expectativas. That the Spirit Needs, 1971, y Memphis Menu, 1972, no se vendieron tan bien como se esperaba, lo que lo llevó a una crisis. Una vez dijo que después de que Memphis Menu fuera criticado por los críticos, se sentó solo en su apartamento de Los Ángeles, abrazando su guitarra y llorando porque sentía que había perdido su inspiración. Los últimos años de la década de 1970 también fueron una época difícil para él, ya que su divorcio de Jana Merlin Feliciano y la inestabilidad en su vida personal le hicieron dejar de grabar temporalmente, centrándose en actuaciones en directo para sostener su carrera. La década de 1980 marcó el regreso de José con álbumes como Escenas de Amor, 1982, y colaboraciones con grandes artistas como Diane Shure en A Latino Dream, 1989. Comenzó a orientarse hacia el mercado latino, donde fue recibido con más calidez que en Estados Unidos, pero su siguiente gran éxito llegó en 1998 con Señor Bolero, un álbum de bolero puro que le valió su segundo Grammy por Mejor Interpretación Pop Latina. Una vez dijo que cuando recibió este premio, lloró en el escenario porque sintió que finalmente lo reconocían después de muchos años de ser olvidado en Estados Unidos. Durante las décadas de 2000 y 2010, continuó actuando por todo el mundo, desde el Carnegie Hall hasta festivales en Europa, y fue honrado con una estrella en el Paseo de la Fama de Hollywood en 1987 y un premio Grammy Latino a la trayectoria en 2011. Los esfuerzos de José en su carrera a menudo lo han hecho llorar. De joven, solía tocar la guitarra hasta que le sangraban los dedos, pero continuó porque necesitaba dinero para mantener a su familia. Una vez dijo que había noches en Greenwich, noches en Village, en las que cantaba hasta quedarse ronco y luego lloraba camino a casa porque estaba cansado y solo. Mientras se preparaba para Light My Fire, practicó cientos de horas para crear su propio estilo, a veces llorando por la presión de tener que superar la sombra de The Doors. Durante los difíciles años posteriores a su divorcio, actuó constantemente para olvidar su tristeza, y una vez se desplomó en el escenario por agotamiento, luego lloró detrás del escenario porque sintió que no era lo suficientemente fuerte. La carrera de José Feliciano es un testimonio de talento, perseverancia y lágrimas silenciosas. El viaje de un hombre ciego que usó la música para superar todas las limitaciones. José Feliciano no solo fue un músico talentoso, sino un hombre con grandes aspiraciones, siempre fijándose metas elevadas por conquistar, a pesar de su discapacidad, pobreza y penas personales. Para él, el éxito no se trata solo de premios o fama, sino de cómo deja su huella en la música, supera los prejuicios y construye una vida significativa para su familia, cosas por las que ha trabajado incansablemente durante más de 5 décadas. Desde que era un niño ciego en Lares, José soñaba con convertirse en un artista reconocido que pudiera usar la música para demostrar que la discapacidad no es una limitación. Creció en una época en la que las personas con discapacidad a menudo eran ignoradas, y estaba decidido a cambiar eso. El éxito de Light My Fire en 1968 fue el primer paso en ese viaje. No solo quería cantar bien, sino crear su propio estilo, combinando guitarra flamenca, soul y bolero para afirmar su identidad. Cuando recibió su primer Grammy, pensó en su padre, sintiendo que había logrado parte de su sueño: ser pionero en llevar la música latina al público estadounidense. Una vez dijo que cada vez que tocaba la guitarra en un gran escenario, sentía que le estaba diciendo al mundo
que una persona ciega también podía hacer milagros. José también tenía pasión por llevar la música puertorriqueña al mundo. Comprendió que en su tierra natal había más que salsa o ron, sino también boleros conmovedores y melodías de trova. Con Feliz Navidad hizo realidad ese sueño. Esta canción no es solo una canción navideña, sino una declaración de alegría y unión, cantada tanto en inglés como en español, para unir culturas. Una vez compartió en una entrevista con NPR que quería que la gente de todo el mundo cantara Feliz Navidad y recordara a Puerto Rico de la misma manera que él recordaba los días difíciles pero cálidos con su familia. El hecho de que la canción se haya convertido en un clásico mundial, reproducida millones de veces al año, es un logro del que siempre se siente orgulloso, un regalo que hace a su tierra natal y a su padre. Otro objetivo de José es superar los estereotipos sobre los latinos en Estados Unidos. En la década de 1960, los latinos a menudo eran vistos como trabajadores manuales o criminales, y José quería cambiar esa percepción a través de la música. Su interpretación de The Star Spangled Banner en 1968 fue un gesto audaz, en el que expresó su patriotismo a su manera, a pesar de las duras críticas. A pesar de las protestas, no se rindió, y, con el tiempo, su interpretación fue reconocida como una de las versiones más singulares del himno nacional en la historia de Estados Unidos. Una vez dijo que cuando escuchó la noticia de que la canción iba a ser incluida en el Salón de la Fama del Rock and Roll, lloró porque sintió que había ayudado a cambiar la forma en que el mundo veía a los latinos, no solo como inmigrantes, sino como artistas talentosos. José también intenta siempre ser un artista versátil, no limitado a un solo género musical. No solo canta boleros, sino que también incursiona